Hey, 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 it's me, Rhea, at ngayon gagawa tayo ng makeup look tutorial. Di ko nga alam kung ano yung gagawin kong look ngayon, pero ngayon, watch nyo na lang. Watch me, ne. Watch me, nene.